Imannayen d tmannayin ɛzzanin, ar swn nsbrrak ɣ ammask n lqana ɣ lyutub. Skrat abonner, tadrm nnaqus fad a kn ibdda ilkum umaynu. Awd tasnaɣ igat unyalkam nnun. Tanmmirt. Aytma d istma, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Imaziɣn nnɣ laḥrar, a kullu ttiniɣ mbark ɛwacirkum, lɛid nnun ambarki, ad t id fllaɣ ickm Rbbi s lhna d sslam d wafulki. Nḍalb i Rbbi tabaraka wa taɛala ad d ickm lɛid ad s lxir d wafulki. Nḍalb i Rbbi tabaraka wa taɛala ad gis iqḍu lɣaraḍ nnɣ ula win nnun. Lɛwacr mbarkin i kullu imaziɣn laḥrar ɣinna ɣ llan ɣ ugns n Lmɣrib ula brra nns ula g wakal n Tmzɣa ula kullu amaḍal kullut. Ar awn ttazn yan sslam ifulkin bahra. Ar awn ttiniɣ mbark ɛwacirkum. Bnnisba l ccabab lli ran iftu, ad izri lɛid ɣ tmizar nsn, dar lɛailat nsn, tawjiwin nsn, ar asn ttiniɣ ad kn isslkm Rbbi ɛla xir. Ad kn yawi Rbbi ɛla xir, irra kn d ɛla xir. Bnnisba l ccwafr lli ttamẓn iɣarasn, ar awn ttiniɣ الله يجازيكم بخير، التأني السلامة، في العجلة الندامة. Ar takkam lxaṭr, الله يجازيكم بخير, han t icqqan iɣarasn, a t icwwrn ilkm bdda, izrbn iggura bdda. الله يجازيكم بخير, a t icqqa ssm n lḥdid, a t tusim d iwn larwaḥ yaḍnin, tusim d iwn larwaḥ n middn yaḍnin, illa man ifln ayt dars, illa man ifln tagmat ns, illa man ifln tarwa ns, illa man ifln aḥbib ns, illa man ifln lɛailat ns. الله يجازيكم بخير, ar takkam lxaṭr a iɣarasn, a t icqqa iɣarasn. D lmsala yaḍna, i ccabab imaziɣn, willi iftun akka s tmazirt an izrin lɛid, ar asn ttiniɣ bahra ur tqḍum luqayt n sslɛt ɣ Ddar Lbiḍa, d Lmuḥmmadiya, d Rrbaṭ, d Uwadir, ar tftum ar lminṭaqa nnun tqḍum gis. Ar ɣi tettawim ɣar ɣilli ur a n tafim ɣ lminṭaqa n darun. Iɣ tftam ar tamazirt, tqḍum dar id bu tḥuna n tmazirt, s ɣikan as ad trwwajm lminṭaqa nnun, ɣikan as ad tsahmm ɣ liqtiṣad n lminṭaqa. Tiḥtta mddn n tmazirt ran ad tmɛicn, ran ad tckcmn imik, الله يجازيكم بخير. Ɣikan as ad tsahm ɣ liqtiṣad n lminṭaqa nnun. Ar awn ttiniɣ mbark ɛwacirkum. Tili yat nnuqṭa yaḍni, iga wala bdda fllas nsawl. Yan sslam bɛda, a t ttazn ɣ ayt cwika. Ayt cwika, ṣṣndala lmikka, willi itsuffn lmikka, ar ttṣṣan ɣ Malika. Win ar asn ttiniɣ, الله يجازيكم بخير, naqṣat ɣ lɛyaqa ci cwiya. Ar d kllan, ar d tkkam asggwas kullu ɣ tmmara, txdam, ar tsmunam, ar d yack lɛid. Luqayt n ddhna, luqayt n lpumaḍa, luqayt n nḍaḍr, lmagana, wakk sul trḍim, ḥtta sul tsawalm tacelḥit. Ar d tmaggur, ar ttinim yan tcelḥit kkuẓ n taɛrabt. Wakk sul trḍim, ḥtta tsawalm tacelḥit, max? Ɛla zɛma ad tskrm lɛyaqa, maf ad tskrm lɛyaqa? Ayt darun, ad tskrt lɛyaqa f babak, f innak, tskrt lɛyaqa f ayt uḍwar lli k issn mani ɣ d tlult. Ssn iẓuran n tasa nk ma gisn illan, flasn tskrt lɛyaqa. Wah, wah, tkkit id ɛamayn ɣ Kaẓa. Ɛamayn ad d tkkit ɣ Kaẓa, trit ad tkt murran, ur s akk ma ttakan, trit ad tkt, ur trḍit ḥtta yan. Lɛyaqa, kra n lḥsan, gar lḥsana, lḥsana tarumit. Sidi, talmaganat, lxwatam, ssnsl, lgurmit. Imik ad awn sliɣ aman tgam ṭṭan, gat txrsin lli nɣi. Imik. Ad tinim ya wa tacelḥit kkuẓ taɛrabt. Wah, maf ad tskrm lɛyaqa? Wah, ad d tklam, ad d tkkam asggwas kullu ɣ tḥuna, kullu mddn ssn mani ɣ ad txdam, la nkki la kunni la wiyaḍ. Ayad ntxdam ɣar ɛam kullu n tmmara, max la tskrm lɛyaqa zɛma f tmazirt, nḍaḍr n tafukt, lmagana, ddhna, wah. Tafat bnadm ur sul tssnt ma iga tafruxt, tafruxt, kra iẓrur azmẓ-llas, ɣi kra irur tit, ɣi. Iftn bnadm ass n lɛid ur ifti ḥtta s waẓẓal, ma itkki tabujmaɛ, inna aɣar luqt. Mamk kra yad lli tskrt kiyya, tskrt cwikat, tftit tsast ignn zi wakal. Mamk sa tṭuḍḍat, wah, txṣrt lfrizi. Anna Rbbi babak yut fllak tammara. Yaruk issnkr-k-id bac ad tkt argaz. Iḍmɛan gik ad tkt argaz. Bac iɣ tftit s tmazirt, ad tḥmmrt udm s lqddam n ayt uḍwar. Ad tlst mzyan, talfuqiyat-nk a sidi, tajllabit-nk, tfrkt, tftut s tmskida, tẓẓalt ṣalat lɛid, tfukkut ccrf babak, tmunt ɣ tama n uɣaras, iɣ dis tmunt s mani ula kra n tmɣra, iftaxr sik, tlst tajllabit-nk, tstrt lɛawra-nk. Bac iga tlst ccurt, ṣṣndalat, kati lfrqa lli kra irur ccɛr sɣi, kra irur sɣi. Donc, ati babak issnkr-k-id ad tkt argaz, ad tbittit anna illan. Bac iẓmẓ llan tra. Ma hat yakk tskrt cwika imma babak la igan amjjur. Max? Ad ur dik tucka, tskrt cwika babak iga amjjur. Tskrt cwika ar tgant fugrt i lmikka. Imma issylfi ad lli nɣan iyi nkki. Ama isskn ssilfi d uɣyul, ama isskn ssilfi d tfunast. Iga sidi ddhna, igga ɣ tama umedduz, irul-d fllas waḍu lɛjaj, iɣama-d ugayn zzu tgita. Amazir ili iqqam-d ɣ tbḥirt. Wah is iga had lḥal? Ur rad iddawa s uɣaras. Tssn ma igan ci? Argaz ad iga bdda argaz. Argaz ur t igi lpumada ula lmaganat, lxatam, ttcwikat, ddhna, gar lḥsana, slimya tẓeyyert a sidi, llibran ki ula tẓeyyert. La. La. Argaz iga-t ay yili lfiɛl, yili ddin, tili ttaqafa, hati argaz lɛilm s a t igan. Argaz lɛilm s a t igan, ur d ttcwika d ṣṣendala n lmikka. Nkki nnaṣiḥa-nu hati nniɣ-awen-tt. Wanna iɛjb lbidyu ipartajit. Tanmmirt u taḥiyya xaṣṣa i Imaziɣn laḥrar. Laḥrar, laḥrar. Willi igan laḥrar, tarwa lḥarair, ar asn-ttiniɣ ayyuz nnun, ad ur ttuɣ ad ḥeyyiɣ ṣṣafaḥat imtugga kullutn. Ladmin n ṣṣafaḥat imtugga ula ljaliya lfacebukiyya ula middn lmejmuɛat ɣ lwatsap ula kullu Imaziɣn n lfacebuk, ar asn-ttiniɣ taḥiyya xaṣṣa, mbark ɛwacirkum. Samḥat-aɣ. Ssalamu ɛlaykum. Aytma d istma, ssalamu.